zu bremsen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Bremsen. Und fertig. Los, los, los! hast du wirklich klasse gemacht.